avait du talent en danse. Il est devenu architecte. Il était doué pour les lettres et les langues. Il parlait à ses plantes, il faisait des miracles en cuisine, mélangeait des épices divines. Mais son père le dimanche, occupé à boire son apéro, n'a jamais, semble-t-il, remarqué que son fils était beau. Il était mordu de musique. Il est devenu architecte. Il était à ses heures poète et pianiste. Il s'entourait d'artistes. Il finissait toujours en cuisine à jongler avec des clémentines. Mais son père le dimanche au souper devant son numéro n'a jamais, semble-t-il, remarqué que son fils était beau. Il aurait pu vivre de théâtre. Il est devenu architecte. Il citait par cœur tant Camus que Socrate qu'il avait lu. En cachette, il jetait ses vestons, ses cravates. Torse nu, il faisait l'acrobate. Mais son père, le dimanche, ignorait les prouesses de son fils et ne parlait jamais que du prochain projet d'édifice. Il est demeuré architecte. Il a dessiné des merveilles, a jonglé avec des compas et des règles, un crayon sur l'oreille, le veston, la cravate bien en place, en attendant son whisky sur glace, comme son père le dimanche quand sonnait l'heure de son apéro. Il avait du talent en danse. Il est devenu un peu raide, mais parfois encore il se lève et s'élance, et les pas se succèdent. Le voilà qui tournoie devant la glace. Il revoit le petit gars, le gymnaste, que son père le dimanche, semble-t-il, n'a jamais trouvé beau. Et son père, un dimanche, s'est enfui dans son dernier repos, sans jamais avoir vu, semble-t-il, que son fils était beau.